أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم نور بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا وأطلق به لساننا وقوي به جناننا وأسرع به فهمنا وقوي به عزمنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف والشارحون رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم في الدارين آمين يا رب العالمين. وقد أكثر أصحابنا رحمهم الله minat tasnifi minal mabsutati wal mukhtasarati wa atqanul mukhtasari al muharraru lil imam Abi Qasim ar-Rafi'i rahimahullah zi tahqiqati al katsirati fil ilmi wa tadqiqati ghazirati fid dini min karamatihi mahaka anna syajarata adha'at alaihi lama faqada waktu tasnifi ma yusarrijuhu alaihi ilah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atqanul mukhtasari al-muharraru, dan bermula sekokoh kitab mukhtasar, dan bermula sekokoh-kokoh kitab mukhtasar itu muharrar milik bagi Imam Abi Qasim Imamuddin Abdul Karim Ar-Rafi'i rahimahullah. Dianya itu yang dinisbahkan kepada Rafi' bin Khadij as-Sahabi kama wujida bi khatihi, sebagaimana barang yang diperdapatkan akan ia barang dengan tulisannya Imam Rafi'i pada barang yang menghikayah ianya Imam Nawawi rahimahullah. Di tahqiqati, yang mempunyai tahqiq yang banyak, tahqiq yang banyak fil ilmi pada ilmi, wa tadqiq ghadirah, dan pada tadqiq yang berlimpah, dan pada tadqiq yang berlimpah fid dini di dalam agama. Jadi dilihat pegang yang paling kokoh kitab mukhtasar yang paling kokoh, makna kitab yang paling kokoh, yang paling krih ni bahasa kita, yang paling mukhtasar yang paling hai, punya bahasa kita nyatakan lagi capli ubud, ubud bentuk tapi gehon katigi. Apa mati ban? Jadi yang kenyan, kitab yang paling kokoh, kitab mukhtasar yang paling kokoh, ubud takalan gehon tatiji punya bahasa katanya. Itu adalah kitab muharrar yang dikarang oleh Imam Rafi'i.
Yang kunyah genyan Abi Qasim, lakab genyan Imamuddin, kemudian nan genyan Abdul Karim. Cuman nam tulis dalam kitab sejarah, menurut ulama sejarah mu'arrikhin, bukan Abdul Karim nama, tapi Muhammad bin Abdul Karim. Makanya nakhilah. Nakhilah. Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i genisbah kepada Nek Rafi'. Nah yang pegah nisbah kepada kampung, kepada daerah yang na di Ajam. Nah yang pegah nisbah kepada kabilah. Kabilah yang kabilahnya iaitu gepunan dengan Bani Rafi'. Kabilah Arab. Yang kenyan kitab yang paling kokoh itulah kitab Mukhtasar Muharrar. Kitab yang paling kokoh daripada Mukhtasar itulah Muharrar. Kemudian dari kitab Muharrarnya barulah oleh Imam Nawawi ringkaslah, ringkas atau ringkas. Tapi tanpa mengurangi makna sedikit pun. Waktu diringkas, bahkan ditambah oleh Imam Nawawi yang patut untuk ditambah. Karena Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i, nyo awal Imam Rafi'i. Awal Imam Rafi'i. Tapi uringan sebuah tingkatan, yaitu mujtahid tarjih. Karena pun tingkatan yang paling tinggi adalah mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak itulah imam madhab. Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hanbali. Ini mujtahid mutlak. Di bawah mujtahid mutlak, nah mujtahid tarjih. Ataupun guna mujtahid tarjih adalah mujtahid fatwa. Itulah letting daripada Imam Rafi'i dengan Imam Nawawi yang mujtahid tarjih. Oleh Imam Rafi'i dan Imam Nawawi, uringan walau mujtahid tarjih, uringan yang ketarjih adalah pendapat kebanyakan daripada para sahabat. Sahabat Imam Syafi'i. Atau sahabat Imam Syafi'i. Lagi yang kali kita jelaskan baru. Iaitu perkumpulan pada mengikut imam mazhab pada barang yang berpendapat oleh imam mazhab daripada segala hukum. Persaudaraan dalam hukum. Dalam mengikuti mazhab. Maka oleh Imam Rafi'i, ubena persoalan-persoalan hukum daripada Imam Syafi'i, mujtahid mutlak. Kemudian didengar oleh para ashab, itulah pengikut-pengikut pendapat imam. Nyo oleh uringan kalih. Berarti le Imam Rafi'i no geba pendapat legayan wata getarjih itu, itulah pendapat yang memang pendapatnya menurut kebanyakan ashab Imam Syafi'i yang kuat, yang geba. Menurut mutalaah ataupun pengetahuan Imam Rafi'i. Makanya dalam kitab Minhaj, tanya buat no, oleh Imam Nawawi, gayanya salah satunya adalah istidrak ala tasih. Mana istidrak gebalik tasih Imam Rafi'i. Pendapat yang getasih oleh Imam Rafi'i, iaitu kebanyakan pendapat para ashab, getasih oleh Imam Rafi'i menurut mutalaah agaknya, tapi ternyata berbeza. Ternyata berbeza dengan tasih awatan yang mutalaah oleh Imam Nawawi. Maka itu namanya itu istidrak tasih yang tu ukur. Kita ulang betul.
sekokoh-kokoh kitab Mukhtasar, iaitulah kitab Muharrar yang dikarang oleh Imam Ar-Rafi'i. Di Tahqiqatil Kasirah, kitab Muharrarnya mempunyai tahqiq yang banyak fil ilmi pada ilmi. Mempunyai tahqiq yang banyak. Kiban makna mempunyai tahqiq yang banyak, tunggu. Na tahqiq. Apa makna tahqiq? Menyatakan hino dalam Umairah, tahqiqat yang adalah jamak muannas yang salim. Jamak daripada tahqiqatun. Apa makna di? Tahqiq masalah. Bermula tahqiq masalah isbatuha bil adillah. Itu mempersebutnya masalah dengan dalil-dalil. Pertaikan tahqiq masalah, petahkuk masalah-masalah, maksudnya adalah isbatuha bil adillah. Isbatul masalah bil adillah. Mempersebut masalah-masalah dengan dalil. Akhirnya akan tahqiq. Makanya tahqiq tak hukum. Tahqiq tak hukum, setiap satu masalah ataupun satu hukum, maka dia itu bisa membawakan dalil. Dikemukakan dalil, maka itu sudah tahqiq namanya. Dalam arti kata, orangnya disebut dengan muhaqqiq. Kemudian wa tadqiqat, dan kitab Muharrarnya tunggu mempunyai tadqiq, lebih halus loh. Lebih halus daripada tahqiq. Tadqiqat yang berlimpah pada agama. Tahqiqat yang berlimpah pada agama. Mana tadqiq? Tadqiq maknanya adalah isbatuha bil adillah. Mempersebut masalah-masalah dengan dalil. Wa isbatu adillah bi adillatil ukhra, dan mempersebut dalil dengan dalil yang lain. Jadi menyatakan di tadqiq tunggu, menyatakan tadqiq kan lebih halus lagi. Tadqiq kan dakiknya tupung. Tupung. Persebut dalil dengan dalil. Pun persebut masalah dengan dalil. Kemudian tingkah kedua, persebut dalil dengan dalil yang lain. Dua buah tangga. Makanya lebih halus lah. Setiap ada pegah sebuah hukum, kan? Tak kemukakan satu dalil. Kemudian tambah dalam dalil yang lain untuk perdalilkan dalilnya. Itu namanya tadqiq. Dalam kitab Muharrarnya kanan. Yang paling high kitab Muharrar, kelebihan kitab Muharrar inilah yang sebenarnya. Kitab Muharrar dia itu ringkas, mukhtasar, tapi mukhtasar yang paling kokoh, yang dia itu juga punya tahqiq. Kenit tahqiq yang banyak pada ilmu. Dan juga punya tadqiq yang berlimpah pada agama. Tiba menurut tahqiq adalah mempersebutkan satu masalah ataupun hukum dengan dalil. Tadqiq artinya mempersebutkan masalah ataupun hukum dengan dalil, dan mempersebutkan dalil dengan dalil yang lain. Dan waktu kita berdoa lagi tanya, Allahumma ja'alna minal ulama'il bayanin. Allah menjadikan kamunya daripada ulama yang bayanin, yang menyampaikan, yang nyata, yang menyampaikan kebenaran. Allahumma ja'alna minal ulama'il bayanin wa minal ulama'il rasikhin, yang rasih. Rasikhnya yang memahami, yang mendalami hukum rasih. Rasikhun fil ilmi. Kemudian wa minal ulama'il muhaqqiqin. Artinya ulama muhaqqiqin adalah ulama yang mampu mengupaskan satu hukum dengan dalil. Wa minal ulama'il muhaqqiqin wal mudaqqiqin. Mudaqqiqin. Artinya ulama yang mampu mengemukakan hukum dengan dalil dan mampu untuk mempersebutkan dalil dengan dalil yang lain. Nyoka mudaqqiqin, nyakai watihlam. Nyangka. Makanya yang menyatakan fil ilmi, ya kan? Yang lam istiqra. Berarti memang mencakupi mandum.
mencakupi mandum. Dari pun ni Pak al-kasirah. Al-kasirah nyan lam yai tamong datu jamak killah. Lam yai tamong datu jamak killah. Jamak killah ke banda pegah liket iaitu bilangan yang dimulai dari le hingga 10. Cuma punya alif lam yang kaitan mong buat jamak killah, bang kita tuai liket, lagi contoh adat daripada liket ni. Ya bang. Ya fidul umum. Jamak killah yang dipakai alif dan lam yang memberi faedah umum. Berarti bukan lagi maknanya adalah 3 sampai 10. Dibancit ya kamu umumi yang banyak sekali. Fil ilmi pada ilmi. Ilmi bimanan. Lam bagi istiqra'. Ya lam bagi istiqra'. Kan? Berarti mencakupi mandum ilmi. Ya, makanya nunggu penting tak. Buat minhajnya penting tak. Karena minhaj adalah iktisad daripada muharat. Kitab muharat itu sendiri sangat istimewa. Dia sudah punya tahqiq yang banyak pada ilmi. Dan dia punya tadqiq. Punya tadqiq yang berlimpah pada agama. Ya. Yang 4 mufhum. Kan? 4 mufhum. Karena dilalah ataupun ditunjuk daripada lam. Lah alih lam istiqra'. Ketika alih lam istiqra'. Maka berfaedah umum. Qauluhu fid din. Qauluhu fid din. Qala Nawawi berkata oleh Imam Nawawi. Wa kana Rafi'i dan adalah Rafi'i imaman itu imam. Bari'an imam yang pandai. Yang bari'an yang mahir, yang pandai, imam yang pandai. Fil ma'arif pada segala bidang ilmu. Ma'arif. Ma'arif. Yang keembatnya mana? Pada orang-orang yang mengenal. Imam yang pandai fil ma'arif pada kalangan orang-orang yang mengenal. Wad zuhud dan zuhud. Wal karamah khariqah dan karamah yang kharikah. Mana karamah yang kharikah? Kemuliaan yang gejok yang menyalahi dengan adat. Yang menyalahi dengan adat. Jadi Imam Nawawi yang puja tu. Dia pegah oleh Imam Nawawi. Imam Rafi'i itulah pengarang kitab Muharrar bunuh. Merupakan seorang imam yang pandai. Fil ma'arif. Ma'arif dan ma'arif. Pada kalangan orang-orang yang arif. Orang-orang yang mengenal Allah, orang-orang yang arif billah. Nyo imaman bari'an. Imam Rafi'i. Di imam yang pandai. Dan pada kalangan orang yang zuhud. Dan karamah yang kharikah. Benar-benar. Wa kana Rafi'i imaman bari'an fil ma'arif. Wa zuhda. Dan zuhud. Imam Rafi'i orang yang zuhud. Orang yang zuhud daripada dunia. Diuhrung dunia. Dan Imam Rafi'i ini adalah mempunyai karamah yang kharikah. Karamah yang kharikahnya adalah karamah kemuliaan bukan hanya sekedar kemuliaan. Kemuliaan yang menyalahi dengan adab. Kata haji karamah ada 2 ni. Nah karamah yang biasa-biasa menteng. Yang sehingga orang hanya danggak keramat. Orang tanya kadang-kadang hanya danggak keramat. Nah karamah yang kharikah. Kharikahnya kharikul adat. Yang menyalahi dengan adat. Sebagai contoh, bedah sedera orang hidup karamah oleh Allah. Hidup kemuliaan oleh Allah. Putar yang kepegah lagi yang teruk je. Sesuai dengan yang terfikirkan lagi yang hanya singgah itu je. Yang singgah nak musibah. Lagi seolah-olah ke depan. Menancit nak musijih terjadi sesuatu kawai ke depan kadang-kadang. Hidup kemuliaan oleh Allah Ta'ala. Olehnya nalung karamah kharikul adat. Sudah pegah haju lagi contoh. Wali majzub. Wali yang jazab. Wali Allah yang akan cabut rasa dunia bagainya. Hingga yang berlezat-lezat dengan Allah. Wali majzub namanya. Agaknya hana rasa lezapu. Rasa dunia hana. Jadi rasa agaknya adalah tenggelam bersama Allah. Sehingga orang yang hana sadar.
Apapun yang dilakukan dengan di bawah alam sadar. Tinggal nak taklif kegaknya. Kegetanya yang kalangan nak taklif. Kenan kalian kadang-kadang cedera orang yang betul-betul kan. Katuk wali, tingkatan wali majid tu. Karasa agaknya selalu bersama dengan Allah. Ketua jumpa orang kapak kadang-kadang. Ketua ni katanya. Gaya hana rasanya. Diri gaya hana hukum. Bukan karena hati gaya yang terlena lezat dengan Allah. Jazak. Benda kadang-kadang nyeleneh buat. Yang khawarikul adat itu. Maka Imam Rafi'i juga bahagian daripada orang yang merupakan karamah kharikul adat. Cuma karamah kharikul adatnya nunggu hana secara bahasa ada begah. Hana mandum orang yang mendapatkan. Tapi inti daripada karamah, kemuliaan, iaitu sesuatu yang lebih. Yang dijuk oleh Allah Ta'ala kepada orangnya yang berbentuk faedah. Faedah. Contoh. Nyok kan tak pun contoh kegedaya. Tapi untuk mangat amupum. Begitu juga dengan tempat-tempat lain. Saya lagi contoh. Bagi nyok musannif ni. Kata bukti orang yang mati. Yang pengarang kitab Mahali, Syekh Jalaluddin Al-Mahali. Pengarang kitab Qalyubi, Syihabuddin Al-Qalyubi. Pengarang kitab Umairah, Syihabuddin Umairah. Ya kan? Imam Nawawi, Imam Rafi. Orangnya keramat. Kita bukti siapa keramat orangnya? Kitab yang tanpa hak mata anda baca. Kitab yang tanpa hak mata anda pelajari. Ilmu agaknya mata anda tanpa hak. Walaupun orang katrip bahan alih. Menancit. Nyo dayah tayo. Abu katrip bahan alih. Tuan sikurung-sikurung abu kanwa ba Allah. Tapi saat malamnya, orang bertambah haji. Bilik kehalal le. Kaya kan? Ini adalah bahagian daripada karamah. Kemudian paling ubutnya adalah karamah yang gejuk oleh Allah Ta'ala. Ketika getanya gejuk ilmu, na orang dengar ilmu getanya. Na orang perlai kepada ilmu dia. Na sautemnya, na saubut. Yang berarti karamah. Makanya karang-karang kitabnya, karya-karyanya mana-mana itu adalah karamah daripada musannif. Makanya kongkong karamah kharikul adat ni. Karamah ada dua. Punya tekedi takalan yang di Jawa mesti yang lagi contoh yang kengkut wan sehat bodoh sirah berarti boleh dalam ia mesti ilam itabu. Ungkut tabu na ungkut itabu tapi ungkut hamati. Ya kan? Nyeleneh buat tu. Tapi karena punya memang yang betul-betul wali karena hadapu wali yang kau ni. La ya'riful wali illa wali. Tidak ada yang mengenal wali kecuali wali. Yang tanpa tingkatan yang depu. Mesti ino lah kawan ayo kan? Na wali kan? Ini yang depu wali. Ni kan wali hana depu. Ya kan? Tapi yang na pegah ayat inna ma yashallah min ibadihi ulama. Engkau wali Allah, engkau ulama. Tingkatan wali Allah yang paling tinggi engkau ulama. Ulama orang yang berilmu yang beramal dengan ilmunya. Yang kenyat tingkatan wali yang paling tinggi. Bahkan karena di ketika kanli lagayan kajaza makanya sebenarnya tingkatan wali paling rendah. Yang dicabut rasa oleh Allah lainnya tingkatan wali paling rendah. Karena waktu dicabut rasanya, otomatis kan ngendonya akan hanya bermasalah sapu. Kita coba sedera orang yang gejuk lagaraan normal. Makanya wali majzubnya, ketika Allah Ta'ala dikembalikan kepada tingkatan lebih tingkat, maka jazabnya bercabut demam. Tinggal sadar kembali, maka bermunajah dengan Allah, melezat-lezat dengan Allah, sambil-sambil berzikir kepada Allah dalam keadaan memang sadar dengan kehidupan dunia nyata. Tapi yang ada pengaruh oleh. Yang lagi tanya orangnya kan cukup oleh pengaruh. Bahkan karena hana jazak padanya. Bahkan dengan meratib holain dengan dia. Dengan sembahyang holain dengan. Dengan tak ingat Allah holain dengan. Ini rendahlah.
Ya. Yang benar beda karamah umum dengan karamah kharikul adat. Kharikul adatnya nyeleneh beda. Tapi hana mandung cin de. Benti kap urung-urung pungo kawali cik ka. Makanya siapa yang mengenal wali? Wali. Yang mengenal wali adalah wali. Kah. Tuwfiya biqadwan. Awal khiris sana salasa atau awal di sana 24 wa 6 mi'atin. Diwafatkan akan ianya Imam Rafi'i di Qadwan. Berarti wafat Imam Rafi'i di Qadwan. Awal khiris sana akhir tahun 3 atau awal tahun keempat. Akhir tahun ketiga ataupun awal tahun keempat. Tahun narto 20 atau awal tahun akhir tahun ataupun tahun narto 20 pun awal tahun. Berarti wafat Imam Rafi'i tahun narto 20 pun. Awal tahun narto 20 pun ataupun akhir tahun narto 20 wa umruhu kan tak kah? Yang tahun Hijriah ya. Narto 20 pun Hijriah. Kah? Wa umruhu dan bermula umurnya Imam Rafi'i nahu itu seumpama khamsun wa sittin. Itu 5 dan 60. 65 tahun. 65 tahun. Di umur Imam Rafi'i 65 tahun. Coba ni bayangkan 65 tahun duk nan malam. Duk nan leun karang kitab. Bahkan gaknya adalah imam yang pandai pada segala orang-orang yang arif dan orang yang zuhud dan orang yang merupakan keramah. Kitab kan apa nu hak mudah baca kita. Dan duk nan kemuliaan gaknya. Salah satu keramah yang paling menonjol adalah punya karya. Itu keramah paling menonjol. Dan orang karang kitab, orang tulis kitab, orang terjemah kitab, itu adalah keramah. Kaji, dia gura-gura draw tu nya ada pun keramah kadang-kadang. Di saat berarti sesuatu yang nabara bermanfaat untuk orang lain, yang keramat. Yang keramat. Walaupun bukan keramat yang atau tekun keramatnya baik mesti je polawan. Lucu, je dong coba pisang. Tu pisang, je jak tu iya. Lek sangkangan keramat, yang kharikul adat itu. Yang keramat kharikul adat. Hana teruk tingkatannya mendum ji. Keramat, pokok keramat. Honda kerja anak payah minyak. Yang kala ini. Yang kharikul adat. Yang ka. Nyan. Fa'ala hadza maka berdasarkan di atas ini yakunu maulidihi adalah lahirnya Imam Rafi'i fi sanatin pada tahun 7 atau samanen ataupun 8 wa khamsin dan 50 dan wa khamsamiatin dan 500. Berarti 558 ataupun 507. Nampak nak begah? Tun lahir. Hai bunuh kon tun wafat. Tun wafat adalah wafat Imam Rafi'i tun narto 20 put. 20 put, narto 20 put. Sedangkan umur begah 65 sama dengan yang lahir pajan. Nya begini lahir tun 558 ataupun menyedek di awal-awal akhir-akhir berarti bunuh ba'leh kena dua buah likut. Tun narto 20 put awal ataupun tun narto 20 akhir. Sedangkan umur 65 tahun. Berarti lahir Imam Rafi'i pajan tun 557 akhir ataupun tun 558 akhir. Nya tu lahir.
Ha. Wa maulidul Imamin Nawawi, dan bermula lahir Imam Nawawi ba'da wafatihi, sesudah wafatnya Imam Rafi'i, binahwi sab'i sinin, dengan seumpama 7 tahun. Dengan seumpama 7 tahun. Ya. Berarti lahir Imam Rafi'i, Imam Nawawi pajan 7 tahun ku, seumpama 7 tahun, yang lebih kurang oleh wafat Imam Rafi'i. Lahir Imam Nawawi, setelah 7 tahun lebih kurang oleh wafat Imam Rafi'i. Dan kala. Otak kamlingai Imam Rafi'i. 7 tahun lebih baru lahir Imam Nawawi. Bagaimana li'annahu, karena bahawa sesungguhnya Imam Nawawi wulida fil Muharram, dilahirkan pada bulan Muharram. Sanata iyada wa salasina wa sita mi'ah. Pada tahun 630 pada tahun 631. Wa mata, dan meninggal ianya Imam Nawawi fi Rajab, pada bulan Rajab. Lahir bulan Muharram, Tunarto Leplusa, meninggal pada bulan Rajab. Sana pada tahun Sitin Wasab'in. Adum 70 Wasibta Mi'ah Narto 76. Wa umru, dan bermula umurnya Imam Nawawi seumpama 45 tahun dengan rahimahullahu taala. Pada umur Imam Nawawi niku 45 tahun. Hana rumput gue Imam Nawawi ya? Hana. Maka hana lalu dengan ilmu dengan ngabek sibuk tengah menyokar kahwin, sibuk dengan perumah, sibuk dengan anak. Aku Imam Nawawi lalu bab lazat karang-karang kitab. Kaka hana gemeka kahwin. Apakah hana gemeka kahwin? Karena lazat kamang atat dengan kitab. Kemudian lazzatul ilmi al-zatun min fakhdai marati. Kelezatan ilmu lebih lezat daripada yangna di antara dua buah paurina. Mai tanya apakah hana lezat lam? Karena hana merupakan kelezatan. Bagi orang yang kamu merupakan kelezatan, lazzatul ilmi al-zatun min fakhdai mar'ah. Kelezatan ilmu lebih lezat daripada yangna di antara dua buah paurina. Abu taman kecil juga abu paurina. Yang boleh pegah lagi nyamunya betul-betul lezat. Mamunya lagi tanya kita mulang 3 tan tak ibul. Karena orang lezat pandai lezat. Di lezat ilmunya pajan lezat ilmu. Di ketika hana tak ibul sakit. Di ketika hana ada semua but susah dia apa-apa sang-sang sikit. Lagi orang hana lebu lah nah. Ataupun orang kan lebu tapi hana rukuk, bagi orang pergi rukuk nah. Lagi kejadian dia geruguk, lebu hana rukuk. Jadi susah. Sebenarnya kamu rukuk kelezatan. Tapi mio hana tak ibut kan suruh teman tenang, betul relax, gerak tengok banget. Ngangkan kelezatan yang hana meduk macam tu. Ya. Maka dia lakian. Dan kai le ya, jenguk lam kedih luar. Baik dalam tapi. Jenguk la uluwa. Min karamati, sebagian daripada karamatnya Imam Rafi'i. Sebagian daripada karamahnya Imam Rafi'i. Ma hukiya, itu barang yang dihikayahkan akan ianya barang. Anna syajarata, bahwa sesungguh pohon. Adha'at, itu yang bercahaya ianya pohon. Alaihi, di atasnya Imam Rafi'i, lama faqada waqta tasnif, manakala padamlah ataupun tiadalah pada waktu mengarang, ma yusarrijuhu alaihi, oleh barang yang menerangi ianya barang akannya Imam Rafi'i, alaihi, di atasnya mengarang. Yang biasa salah damir, salah surah.
Sebagian daripada keramat Imam Rafi'i itu barang yang diceritakan akannya barang. Anna syajarah, bahawa sungguh pohon itu bercahaya ianya pohon di atasnya Imam Rafi'i. Lama faqada, manakala tidak adalah waktu tasnif pada waktu mengarang. Ma yusarrijuhu alaihi, oleh barang yang fa'il daripada faqada, oleh barang yang menerangi ianya barang akan sawari berterang akan Imam Rafi'i alaihi di atasnya mengarang. Ya. Jadi bahagian daripada keramat Imam Rafi'i itu sebagian, sebagian keramat Imam Rafi'i, iaitu Imam Rafi'i nak cerita bak kaya, ya kan? Bak kaya bercahaya bak kaya. Hu lampu bak kaya. Wah, cakalah lampu nan. Hai lampu, tapi hu lampu bercahaya bak kaya. Ahwate Imam Rafi'i ni karang, ni kemarang tulis kitab. Hu lampu, manakala hana alat yang diputrang Imam Rafi'i ahwate berkarang. Punya bahasa dia ke mana? Ahwate Imam Rafi'i ni karang kitab. Di saat berarti hana ngan putrang, punya bahasa orangnya hana lampu, mati lampu. Oh urawai hana lilin, hana banyak semprot ataupun putarlah hana suluk. Pokoknya sesuatu yang dapat menerangi Imam Rafi'i di ketika marah hana apa otak. Apakah le lampu bahasa dia orangnya. Nyan berarti bak kaya bercahaya. Bak kaya diputrang Imam Rafi'i. Lagi saatnya katanya kan je keramat kan? Dalam tempat tu dah keramat. Lampu kan hu tapi hu kan? Hu ate hu nyala. Nah keramat cik. Tengok min karamati syukri asyafi'i. Ya kan? Lama faqada ma yusarrijuhu. Ya kan? Lama faqada waqta ta'lim. Awak berarti tinggal ke mengajar ya. Mati lampu. Ma yusarrijuhu alaihi. Adaat kalbu. Ulitlah hati. Berarti tinggal ngati tu dah. Kata apa ya kan? Enak lagi keramat ni. Sebab kali dah kalah menu. Bukan keramat kali dah kalah menu. Jadi menurutnya keramat. Boleh pegah lagi nyamban kemuliaan. Berarti le Imam Rafi'i dibantu cahaya oleh juzuk yang berpisah dengan Imam Rafi'i di ketika gemekarang. Kita ada pelung lah. Kamu mesti dengar itu mulai pakai yang ada pelung. Hanya keramat, keramat. Teman saya cerita ni punya, biar nama saya cerita tu. Mahukia barang-barang yang diceritakan daripada Imam Ibni Naqib. Daripada Imam Ibni Naqib rahimahullah. Semoga gebirahmat akannya oleh Allah Taala. Jadi pohon bercahaya di saat mengarang Imam Rafi'i tidak ada sesuatu yang dapat memberi cahaya, maka pohonlah yang bercahaya membantu Imam Rafi'i untuk mengarang. Qauluhu anna syajarah, qila dikatakan orang annaha minal inab, bahwasanya pohon itu daripada anggur. Ada orang yang mengatakan pohon itu pohon anggur. Berarti yang bercahaya itu pohon anggur. Itu keramatnya Imam Rafi'i. Wa min karamatin Nawawi, dan sebagian daripada keramat Imam Nawawi. Sebagian daripada keramat Imam Nawawi. Annahu adha'alahu, bahwa sesungguhnya Imam Nawawi itu bercahaya baginya Imam Nawawi asba'uhu, akan asabi'nya Imam Nawawi. Oleh asabi'nya Imam Nawawi. Asba'uhu oleh asabi'nya Imam Nawawi. Lama faqada waqta tasnif, manakala tiadalah pada waktu mengarang ma yusarrijuhu alaihi, oleh barang yang menerangi ia barang akannya Imam Nawawi di atasnya mengarang. Jadi sebagian daripada keramat kemuliaan yang ditunjuk oleh Allah kepada Imam Nawawi
bercahaya anik jaro asabe bercahaya anik jaro langsung duduk yang menyatu dengan Imam Nawawi pajang bercahaya di ketika Imam Nawawi ni karang kitab awat teh hana yang tukang peterang buka hana lampu buka hananya bak jamun hada pun yang putar pakai jamun untuk alat penerang pokoknya di ketika hana alat yang menerangi pak otenya buka padam namanya terserah maka bercahaya jari Imam Nawawi cuman jarinya pun hana depu ni pujara pokoknya anak jara Imam Nawawi itu yang bercahaya di ketika mengarang qala ba'dhum berkata oleh sebahagian mereka itu para ulama ya wahya dan bermula dianya asbu Ifa ibnu Asabe anak jari sababatu yaduhul yusra itu telunjuk sababatu yadihil yusra telunjuk tangannya Imam Nawawi yang kiri telunjuk kiri berarti sebagian para ulama begah anak jaro yang bercahaya di ketika Imam Nawawi mengarang adalah telunjuk tangan yang kiri berarti jaronya itu yang mina lampu baru bercahaya mana kanan no ada lampu yang isi seput di jaro kan pulau hitam lalu lampu tapi Imam Nawawi bercahaya wahadi dan bermula ini keramah ablagu karamatin min idha'ati syajar bermula ini karamah itu lebih mubalaghah keramat daripada itu lebih mubalaghah keramat kemuliaan daripada bercahaya pohon bahkan ya'nahu karena bahwa sesungguhnya halwasaan min jinsi ma yuqadu itu daripada jenis barang yang dinyalakan ia barang. Jadi keramat Imam Nawawi nyo iaitu langsung jaro telunjuk yang bercahaya nyo secara nisbah lebih berat mulia keramat Imam Nawawi. Atau anak jaro langsung yang menyala dibanding dengan juzuk yang lain yang berpisah dengan tubuh itulah pohon itulah keramat Imam Rafi'i bahkan karenanya min jinsin ma yuqadu itu punya pohon ta li anau kana pohon itu daripada jenis barang yang dinyalakan mamanya bak kaya nyanci bak kaya jika jenis yang dipakai kepada dengan pudi apui bahkan kebana kini deh hatta binar kan pegah urang kafir pegah kepada kaya neraka ya nyan ka dengku ka tambihun bermula asal tahqiq itu isbatul masail bil adillah ataupun tahqiq putah bermula asal makna tahqiq itu mempersebut masalah-masalah dengan dalil mempersebut masalah-masalah dengan dalil. Ya kalau yang kita lain isbatul masalah-masalah bi adillah dengan dalil wa illatiha dan ilat-ilatnya masalah ma'a raddil qawadih beserta menolak qawadihnya ilat. Ya, ini kepanjang lah ni. Jadi tegakan dengan tahqiq kiban. Tegakan dengan tahqiq disebut masalah-masalah olian berarti dalam masalahnya disebut dalil. Makanya lah keunggulan kitabnya. Keunggulan kitab Muharrar iaitu dalam kitab Muharrar lalu disebutkan hukum kemudian nubah dalil dan nubah ilat lah dan nubah ilat waradi qawadiha betul lah qawadih ilat sesuatu yang keji daripada ilat dipindah lalu sehingga ilat inan adalah ilat yang benar-benar bisa menjadi ilat. Ini keuntungan. Sehingga dialah hantar kepada kitab Imam Nawawi
yang berpendan dengan minhaj, maka kalau diiktisar kembali dan ditambah 4 yang paling tambah dan berkurang 4 yang paling berkurang. Dan Imam Nawawi pun waktu yang disampaikan hana yang berkurang. Cuman paling-paling saja nanti iaitu nafaisul mustajadat, sebagian daripada nafaisul mustajadat adalah masalah nafisah. Yang masalah nafisahnya adalah memang betul-betulnya ziyadah Imam Nawawi. Yang saja. Yang lain sama mandum. Kecuali istidrak ala tazahir dia. Ya, hotel mutalaah menurut pengetahuan Imam Nawawi nyansang Imam Rafi'i salah. Salah apa kan? Kan salah Imam Rafi'i. Berarti yang menurut Imam Rafi'i nya jangan kapah. Menurut mutalaah yang pengetahuan kapah yang kuat. Tapi menurut mutalaah Imam Nawawi kan benar. Berumpuklah. Maka kita je tinggal tekan istidrak ala tazahir salah satunya adalah awali dengan kultu, akhiri dengan wallahu alam, maka fa kami. Ia berpegang. Maka karena kau betul-betul gemutalaah dan diteliti oleh Imam Nawawi berumpuk lagi. Maka kakak uriannya. Wa tadqiq dan tadqiq bermula asal tadqiq itu isbatu zalika adillah, mempersebut demikian dalil dengan dalil yang lain. Jadi sebut demikian dalil dengan dalil yang lain. Pun sebutkan hukum dengan dalil. Kemudian sebutkan dalil dengan dalil yang lain lah. Hinolah aku cukup hari. Maka jika kan punya kedi kata berkatanya, hotel di saat merumpuk untuk hinan nagba dalil. Pula ilmu usul fiqh kasat, ilmu mantik kasat. Nampaklah berarti hai mangat menyelami katanya. Hansip sip sehingga hotel taduknya urut semikir tapi. Kok mangat? Hotel gepegah sabah hukum Trump gemai dalil. Ya kan? Gemai pendapat khilaf sudah berarti. Pendapat khilaf pi gaknya gemai dalam dalil. Le gemai dalam dalil pendapat khilaf gebak ilat lah dia kata. Lah ulah kita mengangap tu macam betul pendapat lemah goyang. Betul pendapat lemah go. Kahi lah ulah dia. Maka hinanlah di main katanya. Ya, perlu kepada ilmu usul fiqh. Maka untuk tatu'ah bagaimana Imam Nawawi, Imam Rafi'i dalam mengkaji hukum dan getarjih dengan hukum berdasarkan kaedah-kaedah Imam Syafi'i. Ya boleh ilmu usul fiqh. Yana nunggu kaku asaime dari legop ka juga dia. Pulai laulai balog ilat lagi kalam ka kayo. Kahi rumah betul berdapat lemah ke kamu. Kalau lebih kuat berdapat lemah mak dia. Dia Nawawi dengan Rafi'i hak dia getarjih dia. Bedah kahi dia betul kahi kuat berdapat lemah. Kau salah dia ubat ke mana? Ya, makanya boleh ilmu usul fiqh. Ilmu yu'rafu biha kaifiyatu istimbatil ahkam. Ya, ilmu yang dengan ilmu yang tatuh cara-cara untuk istimbat hukum min adillah syar'iyyah. Tu kitab, sunnah, qiyas, ijma' dan istishab. Baru ada. Ya. Kalau je usul fiqh berarti sampai teruk bab masalah ilat dan qawadah ilat. Hayalah. Nyamut je kaya tengok. Tengok menyokadiknya di saat benda nak gebak ilat tu kan. Gepak ilat ni. Umar ilat yang dapat pakai tuang. Makanya nanti menyokad nebut ataupun mungkin menyokad mulai. Datai zuhar kena nak merumpuk. Datai bertubah merumpuk walaupun malam tu hendak tu masalah lah. Pasti nanti ke wal afah oleh yang tu budak dapat tadi kan kepuhkan lagi kan. Wadu fi'a dan ditolakkan. Dan ditolakkan berarti akan pendapat tadi oleh pendapat asal. Yang ini apa bodoh? Kiban jalan tolak, pegang tolak. Itulah namanya ilat yang dibawakan oleh pendapat lemah yang nakawadih, nakadih di, nakaji sehingga hanya pakai kenyan ilat ini. Dipertempatkan, maka kuatlah pendapat asal, pendapat azhar, pendapat masyhur tu. Dan lain sebagainya. Yang tu ke kata katuk bak mustalah alih. Istilah minhaj. Yang kan? Makanya hansip aku buat saya anyo hansip. Ya pegang buat lagi hansip. Mupopo tinya berarti dia ada buat malim daju je hana. Kecuali dua lokal ni nak dengar tinggal lucu kim. Dia tulis makna tulis dia jatah trun. Ya hana cik tijoh ibabah ya. Yang lagi ya bilang tun buat tu. Yang bilang tun. Wa ma dzakarahu syarah dan bermula barang yang telah menyebut akan yang barang oleh hukum syarah a'ammun min zalik, itu lebih umum daripada demikian. Wa adafasani
dan telah mengidafah ianya musannif akan yang kedua lid-din bagi agama, isyarah kepada lil ghadarah bagi memenuhi agamanya ala ilmi di atas ilmunya. Ya. Kan? Ya. Jadi yang kepegah asal makna tahqiq lagi yang aku. Asal makna tahqiq isbatul masaili bil adillah. Asal makna tahqiq isbatu tilkal adillah bi adillatil ukhra. Yang asal makna. Sedangkan menyodekedi yang disebut oleh syarah yang lebih umum daripada demikian. Lebih mengumumi ilam kan hanya yang mendang. Sehingga bukan ke ni pai. Ditake al-katsirati fil ilmi lebih mencakupi ilam. Kan hanya sekedarnya. Kan hanya sekedar berarti sebut hukum dengan dalil mendang ke lebih hebatnya menancit bak tadqiq oleh musannif ini tunggu jalan kagak idafah yang kedua itulah guna tadqiq idafah lidin bagi agama atau atakan wa tadqiq wa tadqiqatil gharizah fid din idafah bak agama idafah kan. Makna idafah ini kau mudah-mudah ilih. Disangkutkan. Genisbahkan kenan. Pakon. Yang isyarah bagi memenuhi agamanya di atas ilmunya. Berarti memenuhi agamanya di atas ilmunya. Jadi istilah ilmu tukum misalnya mencakupi seluruh aspek. Berarti mandumna. Memenuhi agamanya di atas ilmunya punuh dengan ilmu agama sehingga kekun dengan ghadirah berlimpah punuh makanya dalil dengan dalil yang disebutkan tadqiq tadqiq kaya doa tadi niku Allahumma ij'alna minal ulama'il bayanin wa minal ulama'ir rasikhin wa minal ulama'il muhaqqiqin al mudaqqiqin wa minal ulama'i ahli sunnati wal jamaah wa la taj'alna Allahumma minal ulama'i su'in. Dalam doa, ya Allah jadikan kamu ulama su, ulama pasar, su yang pasar. Wa minal ulama'il wahabiyin, jadikan kamu ulama wahabi, ulama tapi wahabi. Ulamanya ke yang depu tapi wahabi, ulama wahabi. Wa minal ulama'i belum. Wala taj'alna Allahu minal ulama'i su'in wa minal ulama'il wahabiyyin wa minal ulama'il kadzibin al mukadzibin. Dan dipejut kamunya daripada ulama yang sulit, al mukadzibin lagi yang disulitkan. Ulama yang sulit lagi, ulama yang dusta lagi yang didustakan. Lu sulit, lu sulit mudrut lah mesti kata. Lu draw sulit gak belum. Oleh yang gak sulit je. Mana hai kadi sulit. Ya yang gak dusta lah gak. Hai betul le. Ulama il kadzibin al mukadzibin. Nadhalin kata adzalin yang sesat kata. Sulit disulitkan yang sesat. Melindung. Baik je. Wala taj'alna Allahu minal ulama'i ahli bid'ati wa dhalalah. Ya Allah baik ini pujit kamunya daripada ulama yang sesat menyesatkan. Mendua ambil lu sesat draw dia yang sesat gak long. Gak long kata. Dia pakat nama neraka pakat ngun long. Dia kata mau di mentang. Nama ni. Yang zillun mudillun. Kan? Nyan menan hai tungku. Nyan menan. Ka. Wahwa dan bermula. Kalau dalam di luar menyukai dalam. Bek sabi-sabi dalam. Lanjut tetapi di luar. Nampak le pintu. Wahwa dan bermula dianya artinya muharrar. Kitab muharrar. Kasirul fawaidi. Itu banyak faedah-faedah. Umdatun fi tahqiqil madhab. Itu penting pada mentahqiqkan madhab. Makna madhab di sini artinya mazhaba ilaihi Syafi'i, itu barang yang berpendapat kepadanya barang oleh Imam Syafi'i wa ashabu
dan oleh sahabatnya Imam Syafi'i minal ahkam daripada segala hukum-hukum fil masaili pada segala masalah-masalah isbah majad daripada tempat berjalan. Oleh yang dipegang dalam kuku unggulan kitab Muharrarnya. Kitab Muharrarnya merupakan kitab yang banyak sekali faedah. Banyak sekali faedah. Letakkan ku faedah ku dalam kitab Muharrarnya. Banyak sekali faedah. Faedah banyak sekali. Yang wadan sahabi habis jamak. Legeba wadan sahabi habis jamak ku kita mah lelam nanti kata. Yang kibar nak tubuh makna. Ada api. Banyak sekali mereka. Banyak. Karena bermakna banyak, getamah lah matingan wadan sahabi-habi jamak, sirat mutahal jemu, getamah lelam nanti kata. Alelam mutahal alelam jamak, berarti alelam yang tamang jamak. Berarti makna jamak berfaedah umum nanti kata. Umum syumuli nanti kata. Kehatan surah alih. Banyak sekali faedah-faedah. Lebih banyak sekali faedah-faedah lah. Dianya itu jamak daripada faidatun. Berarti mufradnya faidah. Faidatun, mufradnya faidatun. Wahya logatan, yang bermula dianya faedah logatan pada logat. Kullu ma ustufida min ilmin au ghairi. Setiap barang yang dituntut faedah akan ia barang daripada ilmu ataupun selainnya ilmu. Ya, yang gekun dengan faedah secara bahasa tentu. Berarti makna yang diwadak oleh ahli logat Arab. Yang gekun dengan faedah adalah barang-barang. Tiap-tiap barang yang diambil faedah baik daripada ilmu maupun bukan ilmu. Barang-barang yang diambilkan faedah, dituntut faedah daripada ilmu ataupun bukan ilmu. Wa urfan dan bermula dianya faedah pada uruf. Kullu maslahatin, itu tiap-tiap kemaslahatan. Tiap-tiap kemaslahatan. Tarat tabas. Yang tertib ianya kemaslahatan ala fi'lin di atas perbuatan. Makna faedah ba'uruf tungku titik kemaslahatan yang terjadi ataupun yang terbina dari perbuatan. Nah faedah nah faedah. Apa makna faedah? Berarti kemaslahatan bak perbuatan tersebut. Kemaslahatan bak buatnya. Yang kekal faedah. Nah faedah. Hek pembuk kena ke? La faedatan illa hekkum. Hana faedah kecuali hek mentang. Nak tahu dengar? La faedatan illa hekkum. Bila kamu putar mana hekkum. Nanti hana faedah kecuali hek man. La faedatan hana faedah illa kecuali hekkum berarti hek mentang. Hana faedah. Kan? Ban. Hai kai le. Lagi kuburan ke Melayu. Lemoh dah ana lemoh. Walaha dan sabit baginya apa? Dan sabit baginya faedah asmaul itu beberapa nama. Bihasabil murad minha, dengan sekira-kira maksud daripadanya faedah kama zakarnahu, sebagaimana barang yang telah kami sebutkan akannya barang fi mahali pada tempatnya barang. Jadi nuku faedahnya letak nama letak taknan. Pakai letak nan sekira-kira maksud. Ho yang kepakai, ho yang ketuju dilainan ini sebagaimana yang kalau disebut di dalam bab tempat roh. Pada tempat roh kalau juhidih tungku dalam kitab Sabban hidih ni kalen halaman 6 yang pada kalen fi mahalihi nyan kalen dalam kitab Sabban halaman 6 punya dekat dia hanya tinggal dalam buah ni tulis. Benar. Biar payah tayu. Kayo kan? Itu tulis. Ni jenguk untuk kedai. Halaman 6. Berarti fi mahalihi nyan halaman 6 kedai. Ban lom tak teh lom, ban lom. Lagi dalam filem tu. Ya kan? Harta mulang kan orang berhalih. Tak boleh. Fi tahqiqil mazhab pun. Banyak faedah dan penting. Kitab Muharrarnya banyak faedah. Banyak sekali faedah-faedah
Dan kitab muharrarnya nunggu umdah penting. Penting. Part penting. Penting pada petahqiq mazhab. Kemana petahqiq mazhab? Petahqiq pendapat-pendapat yang kali ini berpendapat oleh Imam Syafi'i dan sahabat-sahabat Imam Syafi'i daripada segala hukum-hukum bab masalah-masalah. Le Imam Syafi'i nunggu bab masalah-masalah yang kali ini berpendapat oleh sahabat-sahabat Imam Syafi'i ni pakai kaedah-kaedah Imam Syafi'i juga kali berpendapat-pendapat. Kaya kan? Ini pendapat-pendapat urunyannya. Pendapat Imam Syafi'i, pendapat-pendapat sahabat Imam Syafi'i. Nyan urun hai-hai mandu. Dia kepegah hukum, na dalil kepegah hukum, selesai masalah. Ya. Makanya terkadang berbeza-beza dalam berpendapat. Dub Imam Syafi'i sendiri berarti agaknya dua buah pendapat dalam sebuah masalah. Nanti berarti le para sahabat Imam Syafi'i pengikut pendapat Imam Syafi'i le urunyan berarti nak dengar pendapat Imam Syafi'i tu le hebah kan. Alai salah dengar lagi pokok ni. Imam Syafi'i nak pendapat beda-beda. Mungkin salah dengar kan? Yang boleh pegang ketanya orang yo, tanya kau urung tinggi ya. Urung duk agama mana? Ilmu lagi ikut-ikut. Ilmu akan tiru aja je lagi ikut-ikut agama lagi ikut-ikut tengok kau ujung. Makanya penting tak kitabnya untuk petahqiq mazhab. Pendapat-pendapat Imam Syafi'i awal. Pendapat-pendapat sahabat Imam Syafi'i awal. Yang untuk petahqiq pendapatnya penting tak kitab muharrarnya. Bahkan karena kitab muharrar inilah yang sudah mentahqiqkan pendapat itu. Kalau getar je, hai, orang baca nyobah yang kuat pendapat Imam Syafi'i. Hai orang baca nyobah yang kuat pendapat sahabat Imam Syafi'i. Sehingga untuk istilah dengan asah, dengan sahih. Pendapat sahabat yang kuat istilah dengan asah, dengan sahih. Pendapat Muslim istilah dengan asah, dengan masyhur. Pakan ku pernah asah nau ke, pakan ku pernah masyhur nau ke. Azharnya karena berarti kuat dalil muqabil. Lawan dia kuat. Azhar berarti pakan kena azhar lebih lahir pendapat. Pendapat lemah dia adalah kan lemah sebenarnya. Kuat cik, cuma naik lebih kuat. Ketika dia pendapat kuat lebih, mat yang lebih kuat. Pendapat masyhur, pendapat kuat bukannya pendapat yang popular. Lawan ni hana masyhur, hana sadepu. Macam dah kuat. Kuat yang masyhur, kuat yang mesti pendapat yang masyhur, yang popularitas, yang ramai orang depu. Lawan ni pendapat lemah pakat hana sadepu apa istilah dua depu. Hanya untuk ke mandu mandaya. Ya, nyo pakai umdah fi tahqiqil mazhab. Kalau kita tahqiq le murafi'i mandu. Dalam masalah pulan, nyan nal hebah pendapat mama. Lebah pendapat imam, dua buah pendapat imam, lebah pendapat sahabat. Al-asah, as-sahih kundi yang menyebab sahabat. Oh menyebab pendapat imam, al-adhar kundi, al-masyhur kundi. Ataupun cik nas langsung. Nas langsung ke. Yang nas Imam Syafi'i. Mana? Makanya cukup mangat katanya dia kita menyo. Karena kitab kali ni sekarang tinggal cok buah merah tok. Mentang je hadapu mamaikum, mentang je mendawa dia. Pukul mana ada padahal buah merah tok. Urang awal payah gali lah. Payah gali toh yang kuat di antara pendapat Imam Syafi'i, toh yang kuat di antara pendapat sahabat Imam Syafi'i, toh sahabat Faiz. Ya. Itulah pengikut Imam Syafi'i dalam hukum, dalam pendapat Imam Syafi'i. Ataupun urunnya adalah orang-orang yang mengikuti kaedah Imam Syafi'i. Lagi kun Khalil Bara, kun Syekh Khalil, bang kun Syekh Khalil. Al-ilmu baina ahli ilmi rahman mutasilun. Ilmu di antara ahli ilmu merupakan tali silaturahmi yang bersambung. Jangan lagi kan? Kan? Nah, pertanyaan dia. Apakah sepi tak menanya oleh? Puhan namu, dengar tak pegang, dengar tak peik semangat, dengar tak cerita ilmu Rafi'i dengan ilmu Nawawi, hanamud. Pajan cimut. Ji makanya guyu baca sejarah ulama awak guyu baca. Jadi kah hana umpak orang tantangan gedanya orang yo hana mu be okey pi hana. Hana. Ibarat sederhana kan, ia hai kaya, dumpu kaya, ia hana pai fikir depu. Lihat tengok kaya kasih cerah tu. Kali kerap mati tiga lah hana mati. Tak geminta. Dia hana tinggal dan nikmati. Yang kelagi ada orang yo.
Hana lehet lagi jamun kitab macam. Hanjut baca kitabnya bantu lam ni syarah lain. Udah lo. Yang nak di sebuah tu buo kan yang nak lain tak. Yo hana mu pom ada baca tu lob mati murni. Hana mu pom lob nihaya. Hana pom lob tufa. Hana pom lob majmu' syarah mazhab pulang. Pulang. Yang hana buang pom lob. Lam majmu' syarah mazhab hang pom je lam. Hana beralik. Hana ngop beralik. Bukan nak beralik. Cuba ngapa? Kalamun yufsatu liyufhama. Kalam mati yang kupaskan panjang lebar, itulah kitab mabsutat, kitab yang panjang-panjang liyufhama, ngak mufhum. Padahal mufhum ni tinggi. Kalamun yukhtasar, kalam yang geringkas liyuhfaz, supaya ngajak dafai. Hanya dafai je tinggi. Padahal tanya insan kali dapat hayawan natek. Putar hayawan natek. Kenateknya. Nanti salah surah. Hayawan taharuk bil iradah. Bergerak-gerak dengan kehendak. Natek tafakur bil kuah. Baik natek dia. Kalau dalam surah. Macam apa dengan budak? Ya. Iltizam daripada hayawan natek. Hewan yang bergerak-gerak dengan kehendak. Dan tafakur bil kuah adalah kabilul ilmi. Terima ilmi. Tengok bandumnya terima ilmi. Hana yang bangai udah. Bangai cibak roh dah gaya pelara bangai. Makanya bangai biar pelara. Dia boleh cekut bangai. Yang draw dia salah. Karena bahkan setiap katanya berarti haiwan attack kabilul ilmi. Bandumnya. Yang adalah iltizamnya. Melaziminya. Mamanya tanya sampai-sampai dalam bangai. Yang berarti salah draw yang kesalah aku. Tanya ada pelara bangai. Dia bangainya kena pelih. Dia baik pelih. Bahkan kadang lazim aku melazimi. Teka melaziminya kan sesuatu yang dengan sendirinya aja. Tinggal saya pak dia butuh proses belajar. Kabilul ilmi. Gaya anak istilah bangai. Anak istilah bangai urang. Pakai je bangai karena draw galak bangai anak galak cara. Kabeh. Pakai urang bangai draw galak bangai anak galak cara. Titik. Makanya dia otak dapat. Hanji ino di tengah. Hanji tengah je lesah. Hanji lesah saraya. Hanji otak dapat je otak sumbut. Hanji le mate, kabeh masalah. Je. Alim ayamu nya kamalim mate. Kabeh. Motul alim, motul alam, melinggai urung alim mati, mate alam. Mate dia yo. Ada orang pegah habis. Sebab urung bangai. Mate dia yo. Mate urung bangai, awai mate segala mate. Mate urung bangai. Awai mate segala mate. Mate urung alim. Udah urung mate. Nampak? Melinggai urang alim nuku nya udip oleh mati. Udip lah mulia hana mati, hana melinggai. Melinggai urang bangai nya dikawai mati segala mati. Segala mati kawai mati. Yang benar. Kan? Ho katru. Ho. Yang kaya. Yang majat nuku, yang pakai makna makna mazhab lagi kan. Kita pakai makna mazhab lagi kan. Kita pakai makna mazhab ilahi syafi'i wa ashabu minal akam fi masaili nyan. Kita pakai ada jalan majat. Majat daripada tempat berjalan. Ya. Berarti dasar roi tempat berjalan makna mazhab. Pakai lah kenal. Yang baik payah pegang ketuk lah ikut kali pegang majat pun kan. Kan? Ya, benar. Menyonekan dalam kalubi qauluhu fi tahqiqil mazhab artinya sudah kena suwurihi membentuknya mazhab di arti wajah di arti jalan yang sebut ia jalan akan yang lagi yang kokoh yang makna petahqiq mazhab tu. Gureh ni tambah kursi jamaah nak duduk cik dengan gureh. Halak kursi. Biasa bawa kursi lain. Kah?
Putar makna petahkek mazhab tu. Makna petahkek mazhab. Gepa bentuk, gepa got mazhab. Dia ada jalan yang sebut lagi yang mengokohkan. Itu yang petahkek mazhab. Nampak? Sebenarnya, gepa got berarti mazhabnya, pendapat-pendapat pun. Iaitu dia ada wajah yang sebut lagi yang kokoh. Kakong lah. Menyobak kaya tu, bak kaya yang kamu ke. Payah kuah. Hasil ber. Lagi bak idong kabilah hanya damun. Yang ini bak noleh hebat tu. Uku so kena koh. Payah kuah. Maknanya. Makanya apa itu petahkek lah. Kira mana petahkek mazhab? Petahkek pendapat-pendapat Imam Syafi'i dan sahabat-sahabat Imam Syafi'i. Petahkek mana itu? Sebut dia ada jalan yang kokoh. Nyo yang kuat ber, nyo ka mamai ber, hina ber. Hina berpijak. Kabeh. Betulnya putih lagi urang hasil imun. Ada urang hasil imun nunggu. Bacut kena nguji kata ke ulai. Nah hasil imun ni. Melanci dia. Bacut nak masalah bacut ni kamak pendapat lemah. Yang bangai tu benar. Padahal kalau kau pegang apa petahkek mazhabnya kalau gitar je. Dia lagi nak. Kecuali kau dorat dah dapat berkelih kena. Sigaga. Nyokan. Cak baik mangan. Cak dapat lemah. Anjir tu. Nampak kalau berah. Kalau ni ala wajib sabit muhakkam. Ketika kuat kau kokoh. Tanya harumat tu baik. Bak kaya yang mentaudet mat. Bak kaya yang kata patah. Ada tak umur. Dia pakai mentaudet mentengkang lagi. Ada tabling tu hang patah. Dia tabling tu dia ada pekat ngon lam kan. Tarik ngon lam dia karek ngon hang patah hati. Punya bak kaya tu mu tayang mentah hai tampung. Mudroi hai betul. Berubah. Menancit. Bek dia yang berpegang bak kaya muka. Kalau bak kaya ukur yang kadang kenan. Makanya tengok dia akan terupok. Toh pendapat kuat, toh pendapat lemah. Berpeganglah dengan pendapat kuat. Sampai kapanpun. Kecuali kau ondor tak. Manyoh nak bawa berkeli. Baik salah. Dia nak tabut. Baik berpegang tak gop. Baik pekat dengan hayat. Nak puas. Tidur daju. 3 mentang pergi bila letak. Baik atas napah pendapat lemahnya yang mangat. Kena nak jaju. Hanji. Pan tu buat pendapat yang harapan hari mak kenan mak kon tak mengharam jadahnya awak pilih pendapat mana kecuali mana nunggu sakit tu kata ngau tak tu dah tak urung tajuk ju mesti yang ayah bak fardu kifayah mesti terkedina mahat pun tengok ada dabut kan terkedina mesti ada salah tu mak buat gok segaga nunggu bet tak segaga tu jaga tu. Hotel kam kali je. Yang nak bek. Kita harus mendapat kuat. Bek letak ilah ada yang nak. Yang hotel kam nak hana wasikah bi ilmu dia. Hana kepercayaan dengan ilmu ini. Tapi punya sabi komitmen dengan pendapat yang kuat. Karena ini seperti kalau kita ajar oleh Imam Rafi'i dan Munawi, hinan pegang. Sip tatmah dia. Nyogop parti center 2 parti tanya oleh. Oleh bateri pergi jadi alkalin bateri pajan habis bek bateri ca si akan tua bek menang dia mah bateri tapi dia kata dang pendapat kuat aku tetap handalo punya segala dapur lek lap lagi lek lap you are lek lap sir tikah lek lap kah kajinya bertermotivasi. Bertermotivasi. Wa tadqiq ala hadza dan bermula taktik di atas ini. Ini mazhab. Buno munyo tahqiq mazhab pertama tahqiq mazhab. Dia bentuk berarti pendapat buno di arti jalan yang sebut lagi yang kokoh. Mamunyo tahqiq mazhab bukan tahqiq mazhab. Im'anun nazar, memperdalam nazar wal ghausi dan menyelami ala ghawamidil ilmi di atas tersembunyi ilmu. Kalau nyon nunggu proporsinya. Petahkek mazhab mendeng. Berarti tahkik mazhab tak sebut
jalan yang tetap lagi yang kokoh buat satu pendapat. Kah? Man tadqiq lam pun ada tadqiq tu. Makna tadqiq mazhab adalah ya. Taken tadqiq im'anun nazar, dalam nazar. Taken nazar ke mana ke nazar? Kibang ke nazar? Ha? Kira aku bahan Imam Fahid apa ini lemah. Kibang lambik kibang. Wan nadari mata jalita amuli. Wa aqsuhu wa daruriyul jali. Lumo. Panemut tu lagi. Hamut lagi. Hamut tu. Nazar adalah barang yang membutuhkan kepada fikir. Nyepa dalam nazar lah. Bukan hanya sekedar melihat, memperhatikan, mendalami betul-betul luar. Kala nanti. Orang yang berdalam apa? Wal ghausi dan mendalami menyelam. Menyelam. Alla ghawamidil ilmi, di atas ghawamid ilmi, di atas yang tersembunyi daripada ilmu. Surah tersirat yang kenyok fahmul ibarat. Mufhum ibarat. Mufhum ibarat. Yang menyelami nyata kek mazhab. Ini tengok taplah mandu. Walaupun tanya kon mujtahid tarjih, tapi kaifiatu istimbat yang kada tahu. Bagaimana mereka itu mengistimbat hukum oleh Imam Syafi'i dan sahabat-sahabat Imam Syafi'i yang berpegang dengan kaedah-kaedah yang dibuat oleh Imam Syafi'i, itulah usul fiqh, asal-asal fiqh yang pencetusnya adalah Imam Syafi'i, kiban cara. Tak tahu orang yang kenyang kentat kait. Sehingga budak sabah hukum dan begah dalil kiban cara istimbat hukum bak dalilnya toh ilat di toh kawadah ilat di hana tamong pakan hai tamong kepada gede pakan haji dakiyah gede pakan hana gejo hana gede nya mandum di hotel baca wat tetaplah baru trip dengan lebar ji tapi munyo getayo ka menyelami kata dekat nya mun baca deh ju ji mencabu-cabung ju tinggal pasal otak nah antara yang menukana borambut kali dapat berapa kali dapat berpir kali dapat bersalak kali berlima kali dumpu boh kana inai ke mandum sabah raga. Ini balik kita yang raga. Putai nanti pertama. Nyo lo gunung pertama berambut. Puam pertama berambut. Berarti lo gunung pertama mentek mesti. Nyo mentek ke banyo. Jatuh sikil kan dia pun salah. Oh adilah hai tama hoda dia. Oh kias seperti pukiyah hidupnya. Oh lo gunung pertama sulfik. Nyo kibab pertama sulfik. Nyo ilatnya pu ilatnya. Masalah ilat toh pakai. Pu ilat si beru atang saya. Putam-putam ni. Ya batanya ada anak berapa batanya 3 je kan. Mun nak baca langsung junyo saya. Tinggal betul-betul tangan putar perlek. Perlek balik mau. Perlek berambut. Maka punya kedil lagi yang dah pahami sabah matan, ilmu nahu sabah terah. Yang orang ilmu nahu benar pahami dia. Orang ilmu sarah sabah. Orang ilmu mantik sabah. Orang ilmu usul sabah. Mau berjalih dah buat? Halu. Maka pegah hitung kumandum, mantai semua buat. Maka nak ajak kita. Apa barang? Yang malamnya malam ketiplu. Alhamdulillah tu ilmu ketiplu. Kaji. Ingat kata mak. Dalam kedua malam malam dah mak lagi. Bahu Allah alam. Saya ngerti 10 malam mau ketiplu baru. Menurutnya. Menurut ilmu dia hanjir dia dapat. Hamil dia kaji kau enggak bagalah. Ya banyak. Tanya orang je. Macam payah di le. Yang kaji taplung. Pun tajak le taplung. Kemudian tapo. Kemudian tak ni kita baca jauh yang truk ni. Ngantuk lagi salah mazhab. Ambil minyak dengan harat, yang utim tu. Yang pekat ni sampai kubah mali berdamat. Ambil minyak dengan harat upah. Nampak yang tok pintu bilik long pekat mulang sehari. Punya habis minyak berdengar harat kena apa? Kubah mali babi. Sebelum tu ya. Mau padu ni. On tu. On tu ada sabah yang apa dia? Kenyang kali.
Lepas dah mah hotel pulang buat Mali. Dia pun pulang ke bang Mali. Dan lokal ke. Mali dah pulang tu. Dia salah satu tungku tu malai. Dia salah satu tungku. Ibu salah satu tungku pulang. Sebab tukang pulu kadang-kadang. Saya tunggu pulang. Salah tungku. Kerja ada. Dia lokal nanti mak. Mak ke. Kalau pekak pulang. Sebab lucu kadang. Hotel bird dia nak yakin kan. Bird cok kitab buka. Dengar surah. Pelian tren. Kem. Lucu kem. Nak cerita. Kena. Yang dia jadi babah tu. Lewat dicak magang. Kalau dicak magang. Kata mah hotel bird tak betul. Dia tinggal hotel bird. Tegak tak fokuskan 1%. Selesai masalah. Lanjut cerita mulang. Pertama bird tak betul. Sebab nak merupak fadilah. Haipat ikut. Nah. Tegak tak nah. Gelantor tak bang tabah nah. Pai majlisul kenal ke majlisul ilmi dekat deh. Kenyan merupak kan alhamdulillah tak. Sebab bom tabah pihak dia buta. Dia tak pahala. Ya. Yang betul legot lagi kan. Kiban makna tarkek mazhab tunggu mendalami nazar dan mendalami menyelam di atas rahasia-rahasia ilmi. Ini ibarat kata aku bukan penyelam sembarangan ni kata deku. Yang kalau tak payah. Tang royo Hanali yang sanggup dia. Menyelam mengambil mutiara di dasar laut nah. Kamu proposnya. Kamu 4 titik nah. Hai sudah bunuh tarkib apa? Isbatul dalil bidalil. Isbatul masalah bidalil wa isbatul dalil bidalil. Bukan mutindih-tindih. Tengok isbat tu masalah bidalil mentang tinggi tau. Maka ni dalil harus wujud pakai kaedah man hafizah hujjatul liman lam yahfaz. Orang yang menghafal itu menjadi hujjah, menjadi dalil bagi orang yang tidak menghafal. Itu hukum ke betul ke? Hukum sembahyang wajib. Hukum yang maghrib wajib. Itu dalil yang ambil dayang. Kau ni sembahyang wajib. Tarik cuy legap dalil bacut. Yang dalil pupu tarik al-kalamu wal lafzul murakabu fi wal bahasa Arab. Tanya orang pakai dapat dia ambil tu kaji ke dalil ni. Hana sabi-sabi semayang maghrib wajib. Nah yang sunat juga gata dalil al-kalamu wal lafzul murakabu fi wal lagi yang dikut. Ida yang hana mafai kakenya ni ka betul ni. Bukan betul ni. Kena ji urang. Mafai je ke dalil bagi urang hana mafai. Orang yang perhatian betul. Tengok kau dia cakap bahasa Arab. Saya lagi contoh hadis kedam Quran. Dia Quran berita. Hadis kedam bahasa Arab, dia Quran. Kena Quran dengan Quran Arab, Ya, tabah dia kadang-kadang hai Quran. Ibu-ibu bawah Quran, dia Quran. Rai beda. Yang menancit kayu mafan. Ada mafai talu dia. Ada betul tu talu. Man hafizah hujjatun liman lam yahfaz. Orang yang menghafal itu hujjah menjadi dalil bagi orang yang tidak menghafal. Dia tahu dah yo. Wahabi aku kau ya. Ayat hadisnya kau gol laulai walaupun terjemah dia. Yang terjemah lanjut tu. Nyan kai le. Ka. Ho dia kata Asy-Syafi'i, Asy-Syafi'i, qauluhu Asy-Syafi'i. Huwa dianya Asy-Syafi'i itu Imam A'zam. Berarti dianya Asy-Syafi'i itu Imam A'zam. Dianya itu nisbah kepada kakeknya Syafi'i. Berarti Imam Syafi'i ada ikut Asy-Syafi'i, mazhab Syafi'i. Nyo nisbah kepada kakek ke Syafi'i. Dan Imam Syafi'i so Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Long Nanduri. Syukri ibni Muhammad Yunus Asy-Syafi'i. Yang baru dia pegang Asy-Syafi'inya buta. Kena nisbah bab mazhab Syafi'i. Kena long Syafi'i. Dia fikir nek long. Kena kampung je. Nan kampung alfar laki. Perlah. Benar. Salah. Yang kan? Kita tengok urut mazhab Syafi'i kan? Wa nasabuhu masyhurun madhkurun fi mahallihi. Dan bermula nasabnya Imam Syafi'i itu masyhur yang disebutkan pada tempatnya.
Yang nak kalian berarti kiban mazhab Syafi'i. Sonan Imam Syafi'i, keturunan-keturunan berarti Imam Syafi'i, kakek-kakek kalian. Dasarnya kalian juga tempat draw ini. Yang ke atas tersembunyi. Ke atas tersembunyi. Ulida bi Ghuddah. Dan dilahirkan akan ianya Imam Syafi'i di Ghuddah. Kalian Imam Syafi'i pak lahir tu di Gaza lahir. Orang ke Al-Gaza. Tengok nak cik Al-Gaza Yusuf. Tanggapan. Hadu ku Yusuf Al-Gaza. Gaya karena agaknya orang yang menjiwai keadaan Gaza. Sehingga agaknya adalah jihad menati untuk pembelaan Al-Gaza. Yusuf Al-Gaza. Bendera Palestin tapi. Lahir Imam Syafi'i ku di Gaza, di Ghuddah, di Gaza. Pak di Palestina. Kajinya orang Israel dan penuh pelan-pelan tapi wakilah di Askalan, nak kenki di Askalan. Berarti kenki sebagai ulama lain lahir Imam Syafi'i di Askalan. Pada lahir Imam Syafi'i sanah pada tahun 50 wa mi'ah. Tahun 150. Tahun 150. Wa mata dan wafat ianya Imam Syafi'i di Mesir. Wafat Imam Syafi'i di Mesir. Meninggal Imam Syafi'i di Mesir. Wadufina bi Qarafatiha. Dan ditanamkan bi Qarafatiha. Di Qurafah. Qurafah Mesir. Di Qurafah Mesir. Berarti ditanam, dikebumikan Imam Syafi'i di Qurafah. Qurafahnya di Mesir ini. Sanah pada tahun 200 pun. Pada tahun 200 pun. Jadi pada tahun Imam Syafi'i. 50 tahun. Bunuh lahir. Pat. Pak bunuh? Khamsina wa mi'ati 150. Meninggal 200. Atau pun berarti berapa tahun? Dan kalau 50 tahun dia kimu madhab. Ni tengok dia benar kat Tuhan ada betul je kah? Kepu je yang kaji pu. Namu 25 kah? Kepu je. Orang tepu dan je lah kah? Yang aja ku mentang kurun kenggugap je. Kurun kenggugap, kurun mupak gegap. Macam ni. Hana yang enggak dalam sana. Hana di depan minta banding orang awal. Ni Imam Syafi'i 50 tahun muda saya dempul kala. Kekedanya ada fikir. Kalau fikir kedanya. Harga pedang mazhab tempat terang. Ngatanya ada doa pati turi Allah. Doa pati hukum kebanjaran ibadat. Macam-macam. Dicetuskan ilmu usul fiqh numpurno kebanjaran kaji hukum. Pada umumnya 50 tahun. Wa ala qabrihi dan di atas kuburnya Imam Syafi'i minal jalalah wal ihtiram. Daripada dan di atas kuburnya Imam Syafi'i minal jalalah daripada keagungan wal ihtiram dan kemuliaan ma yunasibu maqama zalikal imam. Itu barang yang munasabah ia akan dapat demikian imam. Berarti bab kubur Imam Syafi'i tunggu yang hinan berarti lagi yang cocok lah untuk uronya bab makai Imam Syafi'i itulah jalalah. Makna jalalah berarti kemuliaan dan ihtiram. Imam Tanuk pegah keban di atas kubur Imam Syafi'i minal jalalah dan kemuliaan dan ketinggian keagungan. Yang itu adalah yang munasabat dengan makam. Memang cocok. Ada pegat berarti makai Imam Syafi'i lagak-lagak kayu kan. Memang cocok munasabat dengan makam imam karena memang betul-betul imam a'zam ya. Bukan imam mughrib kan. Bukan imam mughrib, imam a'zam. Imam rayu. Imam mazhab mujtahid mutlak. Kayak imam mughrib. Imam mughrib dua lahu awal.
wa ashabi dan sahabatnya Imam Syafi'i pada mazhab. Kemudian menancip benar berpegah. Makna petahqiq mazhab, makna mazhab barang yang berpendapat oleh Imam Syafi'i dan sahabatnya Imam Syafi'i dalam mazhab daripada segala hukum-hukum pada masalah-masalah. Yang masalah apa? Artinya masalah-masalah yang mutlak ataupun aurajihah ataupun masalah-masalah yang rajih yang kuat. Maka li'anna maksudul adam, karena bahawasanya tiap masalah itu maksud adam, maksud yang besar. Nyolah yang menjadi inti daripadanya adalah angkian masalah-masalahnya. Gepetahke, kujan masalah-masalah gepetahke toh yang kuat. Kemudian makna asal mazhab, makna hakikat mazhab pula itulah tempat berjalan. Tempat berjalan. Yang makna daripada hakikat mazhab. Jadi ini hanali pakai kenal makna. Kau juga pakai kepada barang yang kabut berpendapat oleh Imam Syafi'i. Pencutuk yang terpematan tu. Mu'tamidun lil mufti. Itu tempat berpegang bagi mufti. Bagi mufti. Wa ghairihi dan selainnya mufti. Min ulil gharbah. Daripada orang-orang yang mempunyai kegemaran. Makna ulil gharbah artinya ashabiha. Orang-orang yang mempunyai kegemaran. Wahya dan bermula dianya gharbah. Dengan petahrin baca gharbah. Jamak daripada gharbatun. Kita baca dengan sukun ghin. Gharbatun. Menancip dan pegang. Kitab muharrarnya merupakan kitab tempat berpegang bagi orang yang iftah. Orang-orang yang tanya hukum legam. Okay? Maka dengan kitabnya orang pegang ngaji. Untuk jawab dengan kitabnya. Nanti selainnya mufti. Selain mufti. Orang yang mengajar. Orang yang belajar. Orang yang mengajarnya yang ke mufti. Mudarris. Mudarrisnya guru. Muta'alim. Orang yang belajar. Kan? Yang juga pegangan di kitabnya. Makanya kitabnya itu bukan kitab sembarangan. Ini kitab menyanggut. Kitab Tuhan ada. Mana kitab Tuhan? Untuk orang, untuk mengiftah hukum, kitabnya merupakan muktamad di tempat berpegang. Untuk orang yang belajar lagi tanya, kitabnya berpegang. Untuk orang yang mengajar juga kitabnya berpegang. Makanya long rasa, munyo kaji di kitabnya, kaji di kitabnya, pebah jelik kitabnya kaji tu, yang selesai. Kabeh mandu dalam hukum fikah. Kabeh mandu dalam hukum fikah. Hana yang lebih bagi kitabnya hana. Cuma naga kitab maksud tak je, dia untuk memberi faham saja. Pati untuk tanah rincian-rincian. Punya kitabnya bunuh. Ipak lagi ke du tahqiqat, ya kan? Orang yang pegah ipak mukhtasar kitabnya kali nama kamu cakupi mandu. Cuman munyo tekedi hantruk kena nyen salah musannif. Salah tanya hantruk kena dari semikir. Hana terdekat pada mazhab, hana mendalami. Tapi kitabnya kan cukup mandu. Kan cukup. Memang betul-betul cukup. Hai mu'tamidun. Mu'tamidun lil mufti. Pegangan bagi mufti. Mufti itu kerja jelek. Dan selain mufti. Daripada orang yang mempunyai kegemaran. Min uli gharbah. Yang gharbah pun. Yang harus ingat. Punya gharbah fih. Yang berarti makna cinta. Punya gharbaan. Berarti makna benci. Kena mana gharibah an sunnati. Baik abu. Barang kata. Barang siapa yang gemar daripada sunnahku. Man ghariba an sunnati faisa minni. Kena yang hadiah. Itu baik abu makna barang siapa yang gemar daripada sunnahku, maka dia bukan daripada golonganku. Salah surah. Makna man ghariba an sunnati karena bunuh. Ghariba. Ghariba berarti muta'li dengan an. Berarti maknanya benci. Makanya tidak bermakna apa? Barang siapa yang benci daripada sunnahku, maka dia bukan golonganku ke Nabi. Yang bermakna cinta ataupun galak pun tak. Yang muta'alli dengan fa ataupun dengan ala.
Gharaba fi. Benar. Berarti gharaba fi-nya gemar padanya. Berarti betul gemar bermakna cinta padanya. Nanti gharaba ala kan be'an, yang jauh di al bu'ud. Benci. Ini harus hati-hati. Karena min uli gharbah, tempat berpegang bagi mufti dan selainnya mufti daripada orang-orang yang punya kegemaran, orang-orang yang ingin, orang yang ingin. Kan? Jadi kalau dalam qaluhu lil mufti. Kibat yang ke mufti, huwa may yukhbiru sa'ilahu anil hukmin fi mas'alatihi. Ataikun mufti siman, dianya mufti itu siman yang memberitahu ia nyaman akan orang yang menanyakan nyaman daripada hukum pada masalahnya hukum. Yang ke mufti, adalah orang yang gebite hukum pak masalah hukum kepada orang yang tanya mufti. Budak orang tu banyak hukum pak tanya, pak satu masalah. Budak tak jawab hukumnya. Nabi tahu hukumnya. Yang berarti kan mufti. Maka dia tanya mufti cik tu. Dia jawab hukum kau. Maka pegangan ni kitabnya tu. Yang baik hana payah halak kita lain. Bentuk malung hana. Hino nama tu bila kita. Nya mu'tamadun li mufti wa ghairi. Ka. Wajibu alaihi jawab dan wajib di atasnya mufti oleh jawab dengan segala syarat-syarat yang tujuh. Terhadap orang yang ditanya legap tunggu buat sabar masalah hukum, nya wajib berjawabnya. Tapi benar dia bersyarat baru wajib jawab. Ya ada yang tu tinggi jawab hukum salah. Cedera orang yang ditanya legap, punya wajib ujian jawapan bila anda tujuh buah syarat. Nyo ingat. Tujuh buah syarat bila anda pasti cedera orang dan orang yang ditanya hukum legap buat sabar masalah, nya wajib jawab. Bila hanayan berarti hana wajib jawab. Dah tujuh buah syarat. Kaunus soal an wajib adalah pertanyaan untuk yang wajib. Yang menyertai yang pertanyaan tentang masalah wajib, yang wajib jawab. Hukum ku sembahyang. Yang baik nanti anak ku depu. Anak depu jawab. Ya, jawab. Persoalan yang wajib jawab. Yang wajib bunuh, yang wajib depu, yang jawab. Yang kedua, ilmuhu bil hukum syar'i. Mengetahuinya dengan hukum syarak. Yang kedua, bergedepu cik kan? Bergedepu hukum syariah. Tinggal orang jawab sesuai dengan hukum syariat. Benda ada depu, gerabak-rabak je kan? Gerubuh je, babah ubi je. Gemah. Punya kemasan dia, pegah je hukum babah ya, terubuh je. Babah ubi, terubuh kan? Babah ya. Babah ya, ceruh. Betul kan? Jadi, lagi ni. Nanti syarat yang kedua, mengetahui dengan hukum syar'i. Maka nak ada api-api. Yang kedua apa? Kemudian yang kelima, wa khaufu fawatihi. Takut luputnya hukum. Takut luputnya hukum. Luputnya hanali. Syarat yang kelima mana? Yang ada juga tanya berarti hanali hukumnya anju. Hana saja jawab boleh. Kalau dia yang legok, aku perbuat je untuk. Kali payah jawabnya. Takut luputnya hukum. Wa adalatu dan adilnya. Itu adilnya. Adilnya orang yang dayang. Orang yang jawab. Berarti beradil je orang yang jawab. Beradil. Wa infiradu bima'rifatil hukmi. Dan terasingnya dengan mengenal hukum. Hanya wajib jawab. Cik sirah ganyan yang jawab hukumnya. Yang jawab masalahnya cik sirah ganyan. Yang tanya wajib jawab. Wajib jawab. Cik ganyan yang jawab. Aku jawab. Wa taklifuhu. Dan taklifnya si mufti. Muftinya aku kata taklif. Mana kata taklif aku balik berakal. Baik mana min. Yang hukum mana min. Dia buka kalau ngelih. Ada yang baju hukum. Hai. Kiban ni. Pak Ji tanya. Umur berapa tahun. Tapi dah depu lah. Ya kan? Matang berekbus Ji. Kadang hukum Pak Ji. Ya, nak wajib jawab Pak Ji. Mana cik? Orang yang tayang aku.
Taklif si Sa'il. Taklif orang yang bertanya. Orang yang bertanya pun kawar raya. Ya nah wajib jauh. Beri hukum mana miat. Sama lagi orang pungannya hukum juga beri bagi hukum. Kaya? Ada buah syarat? 7. Pertanyaan untuk yang wajib dan si muftinya berarti ditepu hukum syar'i. Olian ia luput hukum, beradil berarti si mufti yang dijauh hukum, kemudian si muftinya berkabalik berakal, orang tanya berkabalik berakal. Qala al-muhasibi berkata oleh muhasibi rahimahullah taala, yus'alul mufti yaumal qiyamah, ditanyakan akan mufti pada hari kiamat an salatin daripada hal perkara. Oleh jauh hukum hati-hati ci. Nekun muhasibi sehingga orang kiamat terhadap orang yang jauh hukum gugap nyo lebih perkara katanya. Ya, nyo terhadap orang yang jauh hukum lebih perkara katanya. Tu lebih perkara hal afta an ilmi. Pukul nak ifta hukum berdasarkan ilmu. Ya. Yang katanya. Kah? Kata apa? Wahal nasi fil fatawa, adakah tak pununa. Hal nasaha fil fatawa, adakah kita sahihkan pada fatwa-fatwa? Yang kedua, wahal akhlasa fi halillah, adakah ikhlas ia padanya fatwa lillah karena Allah? Kun muhasibi terhadap orang yang jadi hukumnya bak orang kiamat, lebar pertanyaan kurian. Yang pertama ada pukul nak iftak berdasarkan ilmu. Pun nak iftak lagi ilmu, baik dia tengok budak jadi hukum hang sesuai dengan ilmu. Yang kedua, pukul nyan berarti nak iftak dengan pendapat zahir. Ya. Makanya handi iftak hukum dengan pendapat lemah handi. Baik pendapat lemah kayak berapa orang. Pendapat lemah dia kena mamai gerak mendang. Hana payah pakak go. Makanya kita yang pukul nak fatwa dengan pendapat zahir. Yang kedua, yang kita yang kepada orang yang jauh hukum adalah pukul nak ikhlas dalam kerja hukum. Pun karena Allah, bukan nama harap. Bukan nama harap, kalau cukup kepuh harap. Lagi contoh, minta hukum pun kejit. Sebab jika bermasalah. Kejit. Aku dah lihat je, mualam. Tak fikir dah. Aku. Pak bunuh karena kan memang betul-betul. Pudlai je segan. Pudlai tak tebal yang dapat dia hujui puduk langkih kot tebal tu. Yang menyepah menjawab langsung dia sebut. Aku tengok bermasalah. Kita yang tengok. Pun nak ikhlas dalam jawab hukum. Pun nak sesuai dengan ilmu. Pun nak jawab pendapat zahir. Yang kata yang. Dia tampil dia imanuhum fi amplopihim. Yang gemah. Iman mereka itu tergantung amplop mereka itu. Yang gemah. Nancit. Jawabuhum ala amplopihim. Jawaban mereka itu tergantung amplop mereka itu. Yang tebal amplop bukan jawaban. Sesuai request. Dia request. Yang gemah lah yang kita gak benar. Ya, nyanjit. Kamu faham? Jadi nyo kon buat perang. Nyo titel yang dia pakainya kon titel perang. Titel beut, titel rumbut, titel rumbutnya kon titel perang. Hana yang mekat ini pasal data. Hana yang mekat bak mausuzia, hana 40. Titel alim wa muta'alim nya titel yang dicap oleh Allah dan dicap oleh Rasul. Kun aliman au muta'alliman au sami'an wala takun rabi'an. Warabi'u hamajin. Ke Nabi kun aliman. Bejit katanya orang yang alim, orang yang mengajarkan ilmu. Au muta'alliman, orang yang belajar. Orang yang mengajar, orang yang belajar. Au sami'an, ataupun orang yang mendengar. Orang yang dengar ilmu. Wala takun rabi'an. Bejit orang yang geput. Orang yang geput hamajin. Kun beberia yang lepuhum. Wasiwahum, bakhum beberia. Wasiwahum min hamajin yang kun tidak marjah. Dia putah. Wasiwahum dan mereka itu tu hamajin. Nyan binatang yang halus, yang kun bahasa dia kerimu yang hidup bak punggung lemau ya, popo ya. Yang hinggap baik, yang kenyan mati hamajin. Bejit dia kenyan. Anak kira urang ya. Anak kira
Urang dua roh tegas sebenarnya. Alim, urang yang alim dan urang yang muta'alim. Mai tamu lah muta'alim, sisame seroti. Habis, lainnya kau urang. Walaupun jajak kali dua buah ki, manuk dua buah ki. Tahu kan? Mari kedi begah pakai urang kalau manuk dua buah ki. Kah nak beda kan? Nak beda? Najib. Jadi yang membedakan adalah ilmu. Ya, mana? Ya, qaul huwa ghairu tikal mudaris wa muta'allim. Orang yang mengajar dan orang yang belajar. Kajian wallahu a'lam bishawab. Kamu tahu tak?